مرحبا فيت مثلا اسماء الزفلاون مرحبا سيسون ارزارات اورس تي في مرحبا سيسون على كوفرتو سبيسيال بوسا مسا مثولا دي تدوان عادي زوارن ومازال ان شاء الله هسا ادنوغار تمثلت يعني نزل فم بومدانيمي دونيت مرة اتسمكتاي ازر فم بومدان كواسيس هسا دونيتي يعني ازر فم بومدان مرة سدنوغال اللي حالة ازر فم بومدان يتمورثنا اشو تام كتوالين ازر فم بومدان وكي قصن قلنا راكي لي فيكتيم لا فيولونس تمورتنا ناوي كرانو ند كنت مغرين ندير وقتان داذا وما زال لنا سيستا كي قال تمورتنا الحمد لله خير بوياض حسدنا ناغم كي دينا ماس تبون وكي قار لاني عذاونا تشارجون كان من مي أضرزن ثامور تاع السن كاتي مشطحقين لي درواد اللوم بصح ثامورتنا الحمد لله تنسى فدا في دار نيس ثامورتنا الساعة تحضر إزرفان بومدان وكي ذوال بوكا تقرون رودافو الساعة مثلا نغالا لي حالة إزرفان كي هاد صح إزرفان دي تمورتنا تسوى حذرن أم كي تقانو هنينا أم كي تقانو وياس كوسمي سورتو كوسمي في ذا الحراك التصين مزينة كوفاني ماسن دي الحفاسة شيمية خطر الناند تمغنين سن دي لي حالان تمورتنا دي حالة ساسي تمورتنا كتفند نا غناند نا لحان تقيل التهمان سن وغالن وين طفنا كاينين شغل تكثر في مؤسسات الدولة وتقدر دار المؤسسات الدولة تفضي مانيك تقبلان بخاب نشراه ما التصيبون الحبس غير على جال اين دينا دي تمثيل تاكي دونك كيت ما تنتا وقيل ديبا بوسا انسيان فهم ثم غادي كرا انفقاون الحرب ما دينو كودي ماس سيلزا ثم ناخذ متر عيسى رحمون دا مستاندين دا مغناس يعني نزل فم بومدان سايسان رحمون الزلف لك ما مرحبا سيسك الزلف لك سمير الزول ينسب لنا وين لنا كاميرا تبع ليميسيون اورا ستيك الزلف لك مسا رحمون تم زود كانك ما رحمون انا هضر ساقيل لا جوني انترناسيونال عندي دروات لوم لو كان سيون في ان بتي كونستا تورا كان انيسيال كان كثير مشكل دينا امتيان ايزر فم بومدان تمورت ناكشن ان تانك ميليتون دي دروات لوم ان تانك افوكا سي كوا البرومي كونستا يعني اللي تمثلتك Le constat qu'Isam Zouarou, c'est un sale temps pour les droits de la personne humaine à travers des ministères couliens et en particulier des Mourtina d'Ilzaïa. Et Wachon Fernet a seguir les soins là, comme c'est à le Covid-19, il se relève, يعني من نوعي مغناسن الكوزين مغناسن في اللي بومدان des Archanines. Là, les parlements du monde entier, et en particulier l'Israël, donnent le vote ce qu'on appelle des législations d'exception. Dire que c'était le terrorisme international, le terrorisme, il y a des lois d'exception. Souvenez-vous de l'état d'urgence qui était décrété en 92, en 2011 et Udervo. Donc, il y a des lois d'exception. Je te dis, tu arrives à Boumzan, à Rukov, si tu arrives à L'Haf, si tu arrives à Rwayen, où les mères, les chaviens, à Rouzerf, Boumzan, des groupes de citoyens. السجل اللي حالا يزرتن بومدان شو تو لي بلان اما يزرتن تمطوس السنه اللي كان عدان شحال لي اسوسياسيون يصنعوا لنا في وليناكيا في الشغل يشينا دي لا فيولونس باغ اكزومبل على ليغار دو لا فام ديرون لا بانديمي دو كوفيد 19 سمعنا مليح يعني يتحسف بزاف مع les organisations c'est le rétrécissement des espaces de la société civile surtout c'est le الحراك le 22 février 2019 شغل c'est un état d'exception du mémorandum اما sur le plan des droits fondamentaux اما sur le plan des droits civils et politiques et même socio-économiques ما راه شحال لي syndicats اللي تشتكين في قانون تخديم في الدروا لا غريب
شحال من ميدسان اللي تشتكين sur les conditions de travail مثلا لي فو ياخذ من اللام لي فو الطابلو دو بور نتمور دي فويون اسنير rouge. Le constat est amer, le constat est désolant. Le constat, ils ont après une révolution, après une révolution, en principe, c'est des avancées mais une force est de constater qu'on a régressé, c'est une régression très grave. C'est une agression أزكى إلى قرب اللي أما كيف تعيش ثورة أون برانسيب سي ريفوليسيون. طرب يا مس ما ترحمون يعني سمحي كان سنواقي مس بوزيد بالزهار يا شدي يحكوا وقيت البريزيدون دي كونسيل ناسيونال دي دروا دو لوم ينادي ساعتها مغني النظام على كل حال يا رد في اللائحه البرلمان الاوروبي يعني يرناد يحضر الشطاف اللي حالات زرفون بمدينه مونتاس نسير دوغلا غور كلمه على دولة ذات سيادة لدفع الغالي والنفيس وتعرف الاستعمار وتعرف انتهاكات حقوق الإنسان. جيت تكلم معها بهذه الطريقة الغير موضوعية، وحتى الاتهامات اللي جابوها لا أساس لها. وش يقول لك مثلا أن هناك انتهاكات التوقيفات واحتجازات واسعة وتعسفية لنشطاء حقوق الإنسان وللمحامين وللنقابيين. وبعدين هي هاتنا ما كان حتى رقم، قدموا واحد 3 ولا 4 اسماء، قال لك هذه هي وتضاهوا 3 ولا 4. حنا 3 و4 هذو يهمونا ايضا، ما نحبوا حتى جزائري يظلم على كل حال. نبصح بكل موضوعيه هذه ما ترحمون سي ترك لا هناك ما سين على 3 ماشي متدهور، الاحوال ماشي متدهوره وكذا. هو البريزيدون يعني دي كونساي دروا د لوم ولا ستان اورغانيزم يعني اوفيسيال بصح يقدرش لي حاله يزرفون بومدان. في تم زوارو تكدينا سليم هذيك موراي ربحان وساينا راه في سكوما نتاقي عمل لي دروا د لوم يسمورا النظام. يسمورا النظام سي دي اورغانيزاسيون سي دي او ان جي كي سون نون غوفرنمونتال خاطر امنوها في زرفان بومدان كيقار باع علي يحيى عبد النور نذكر ربي يسر الخير قالت لهم اي لا فام دوبو اون فاس دو ريجيم. اذا فان بومدان زعما النور يتكمل سي ان كومبا كونتينيو سي اون ليت كونتينيو باسكو ازر بومدان ماشي دايرين راه يحبسن نيمبورت كيل ليجيسلاسيون راه يسوفر البارلمون نيمبورت كيل كومبورتمون براتيك d'un pouvoir exécutif la judiciaire. Il a quasi le contrôle par les militants, les ONG des droits de la personne. ترى الزهري ولا قاعدين يسمح فيه تشيني مذانا يون يبغى ربي وربي هذه يسمح في الناس يون مازال في الحي امز والو عبد الرزاق بارع ويسن فاروق قسنطيني جامي 200 ما سياسة رحمون يروح انا مس عيسى رحمون صامي لو كدنا يروح انا مس عيسى رحمون ثم تشوف بالك ما لا لك التليفون ولي شدوق بلاقي ولا على كل حال ما دامت نهضر في عندي قارو ذافو ثم سالت نحسدونا صامي لا فيديو نحسدونا مدينه مس تبون كم كوا اللي حلا لا ديمقراطيه تمرتنا حسدنا في الناس وكذا مس الاول مس تبون زعما ما لا ساوند بات من زوت البروميير ساوند بات مايلا هذه وجز ما تنوالي ساوند بات مزوال فاش تاثر هما كان صابوا الجزائر كانت تحرقت مش اليوم التغيير في الجزائر ما يساعدهمش. الديمقراطيه هذه حاسديننا فيها، لازم تبقى من ريبوبليك بانانيار يسيرك كما يحب ويمشيك كما يحب. باش اليوم انت تعطي برلمان يوافق اذا كان دير اتفاقيه مع الدوله الفلانيه ما ديرش ما يقبلوش. هو يبغي يتلاقى مع مسؤول اون كاتيميني كذا ويمضي له ويعطيه وخلاص وهذا مكان هكا كتمشى الامور. لا ديمقراسي حاسديننا فيها
بالنسبه لهم حنا شعب من درجه ثانيه، ما نقدروش للديمقراطيه وما نستاهلوهاش. وكذا ولا ماس تبون في دينا يخمنا انترفيو ذكرى معنا سنسا كيقاركم كوا حسدنانا مازال تاجو ان بقاو الحرمه غير ما يلاقوا التليفون بالك انسي تيكت النظانات ندناوي وقال دارغونا مس ياسر رحمون تيكت النظان مس مات رحمون سمحي يجزم الخير لو كاتكم ضواليك نعنيك معليش في تمثال تاكينا ام دبرنا كي لي زورغانيزم كي يقربنا رو دافو و نورمالمون سي بوز ديفوندينا في الدار وادلو إيه راك ماشي الدنيا سليم راك مجتهد سي زهاري عبد الرزاق صار في الاستعمار لكن فاروق سنطيني جماعة الخير ولا قرا نسلوت باللي ويكين ريسبونسابل كين بزاف دو ريجيم على تيت دورغانيزم de protection ou de promotion des droits de la personne humaine, il ne peut pas être désigné par un gouvernement, par un régime. Pourquoi? Parce que c'est des groupes d'individus. Les droits culturels, dans la confession, dans la liberté personnelle, dans la vie privée, dans la protection des Izarpanagien. C'est une arrêt d'Hkoui ou au Palais des Nations, l'ONU, nous avons rencontré les secrétariats des rapporteurs spéciaux, les groupes de travail, la détention arbitraire, la liberté de circulation, la liberté d'association. Un des responsables du secrétariat d'un groupe de travail إن كيوزير استظهارية يخدم إلى ثلاثة كان بيصوت صوت بحدود الجزائرية. أشارت به وشو تمغلي مش في خدمة خدم ومدناكي. ناس ماشي ثورة غادي فين وواليس أين كفاغا تيخدم خاطر ونلا ثورة السواع تندار لا روفونديكاسيون تيبغوا اسماء ريجيم تاعو اسي اسماء ريجيم تيخدم تبان باللي لا وعفاف إذا كان بمدان نضرب باللي غير كازاكي ماشي هو اللي يخدم إذا كان بمدان ديالو كونطرار يخدم الى ريجيم. شو الخير راكي ديكن تكون مدانا ماكي قام شي توحش الفيل رنا ناس ديجمات مازال يروح على فاروق السنطيني يقلان بلاديكي يقلان بعد فات الريجيم بوتفليقه استاكي يسد وايو هذه الساعه تاع لا وتكذبنا في مدانا جوستومون ما ترحمون ما ترحمون يعني مدانا كي تختارنا سور كال بازي تختارني مدانا كي باش اهنا رانا فوق عرض ديرو زول كازما مي كذاك ترى دينير قالك استعرفت ان لم تستحي ففعل ما تشاء. اشتو تسوى انا ساكيدي تموت ودي غران l'élite en général, qu'ils soient juristes, qu'ils soient anciens responsables dans des institutions, à l'université, des institutions نظن اليوم المولى يتفقن يفتعبوا تهني ديسان يفتعبوا صبغن تعبوا تكتبوش الرجيم يدفغن يدطرن الساقين ولا مثال بدلن مشوار مسنا ذيلين دوي يتدافع عنا في زرفان بومدان نغاف جذود نغاف في مغفان نغاف في يتوحقرن تختير انت بارابور على لور اليجونس اوريجين تختير انت بارتنيفني ديجا الى قد سولغاردي من سيرتين سيتوياسيون سوسيال كي دواف بريزيرفي الطمع والطاعون على خاطر دي رابور ايروني من دير ديستوار نكتب باللي اكيد لا خدعان الشعب ولا خدعان زرفان بومدان تحسب دوبلومون par le tribunal populaire des peuples, mais aussi par le tribunal ou المحكمة الإلهية. أين كان خدمة بالعيد في اللسن تشدي من الجناس وتشدي من الجنود الجزائرية. ربي مسا مطرح مين نعيق قيمة كل ثلاثة ولا غوراك أثناء دانو كنا سيف قايت مسا محمد دايت ميمون دام ستان دا قداش ديالين عني زرفن بومدان ما تريت ميمون أزوف لك ما
تفيدنا اورستيف مرحبا سيك ماتر تمزود كان يعني توجور ان كونستا كي تسقساك دينا ثورة presque 2 ans الحراك صافي presque une année قرا نكشم une année depuis les élections le 12-12 تونسيا ان فوزي ان كونستا ديال دروات دروم ديال تموتنا ديال الجهه هنا كم كثورات ما تقدرش تقول لنا كثورات سند بونان اللي زرفان بومدان تموتنا ثم زوروث الى قد نسمح فيه مسفليذن اورستيفي ذوي غادي يسلنياك باللي la déclaration universelle des droits de l'homme a été adoptée par l'Assemblée des Nations Unies le 10 décembre 10 décembre 48 عندها 43 تمولا اكستنيانا في الاشهر ديكلاراسيون هي عندها 5 لي زابستونسيون جرست العربيه السعوديه لا بولون لا تشيكوسلوفاكي خدموا l'abstention pour dans le vote sur la charte. الجزائر جرست تي راتيفيين la déclaration universelle des droits de l'homme en son article 11 de la Constitution 63. En 63 il faut ratifier la convention, mais كنا نزرى باللي ما الثنييض راتيفيي une convention يبدل الحال اتقدر اولي خاطر وقع الناس un engagement international à travers la ratification d'une convention donnée au niveau international. mais يبدل الحال دنيا بلي ساكيني اما المقلل والنار وقدر تمثالت لي دروا د لوم ازرفان بومدان نكون درينا بلي الجزائر وخرطه سطاس لا بعد دي سينس كواسناكي اندان ولا بلي توعفسن مليح يمذانا يقولالن ازرفان سن الساكيني لي دروا د لوم نو سون با l'humain le citoyen algérien est complètement démuni de ses droits que ce soit économiques sociaux et la بعد politique عندها ولا ياك باللي اذافو ذي سين قرب سين سكواسناكي يبين اين بغينا راه تصل الجناس الحبس امي واد فيروات نتساوي افتمسا مغلي ونسن فرين السن اسر فيه عندها يخلف وذم يسيد يبغى في بيجن وذابو ياكيني صافي يبد الحاله الساكيه غادريني باللي زرفان بومدان ازداري وتقدرنا راه فاش تاكيني في بوس في روح نكرا الجنه ساكنيه كرا ولا درنا ريزوليسيون دو اوروبيان دو لونيون اوروبيان عندها تحس فطاس غاف الجزائر لا بعد في تمثال تاكيني يزرفون بومدان جوستومون ما طلعت ميمون تاكيد عن لاشار تاكين على لأين دفعنا كاس البرلمان الأوروبي نسلا لا يوني راكسيون يعني مقرات سيكا فارندي قبل نورودافو مام لي ريسبونسابل لو ريجيم لو ديرني مس بوزيد الزهاري لا اكوزي كوم كوا pourtant normalement il représente un organisme qui défend les droits de l'homme وتتسلق صح هناك عندنا ذا سكيد ما سيتي ذس النار ويبعد فين دينا هني مالك لان ثلاثه نعرفها هناك ديال الحباس ولا يعني سي دي كا ايزولي مي اون جينيرال لي دروا دو لوم سون ريسبكتي اون الجيري وكذا وال ما سبوزيد الزهار يعني كي ريبريزونت يمكن اون انستيتيسيون كي دوفي ديفوند لي دروا دو لوم والله ما تصلي وكما نزر ما نتسرونا نتصلصا اما كنكوني يعني فرب النار لا ما كنا ماشي ثمور ثاقي نزدا اما كان ماشي دول وكالي لا نكوني ذو كيما راس نسلكا كينيا الا قد ازر المدن مره باللي وساوك حتى من ثمورث يوكني تروح تستني اتراتيفي كونفونسيون الجزائر سي ضرني سي تروح سي مضبرني سي تروح تستنيا في لي زاكور داسوسياسيون افيك لوروب avec l'Union européenne ايش تاكيني الى الشرط لقد قدر اي ديال نسنر اين مقان ازرفن بومدان الجزائر اسمي وقدره راه اسمي ولا الجناس مرات اسمين ولا باللي لي دروا د لوم نو سون با ريسبكتي خاطر ما دينيه ونسينا 3 مدنا 5 مدنا قلنا الحبس وكي ذيك ذا مقراح انا خاطر عدان ساعين مدن اقلان ديال الحبس
ماشي داين دنا كاينين داين دنا لي انسترومون كوم لي اسوسياسيون كوم لي زون جي قلنا لا ليغا الجيران دو دروا دو مي دي ديكلاري نو سنه كان باللي لنا ابوبري سنه مدن قلنا ديال الحبس ماشي ثلاثه مدن ديجا عطاس ما ندرت سنه مدن عطاس ماشي حاجه غيسمح يوان دونك سنه مدن la résolution prise par l'Union européenne, nous avons l'ingérence, mais dans tous les cas, quand on s'engage au plan international, l'État qui s'engage au plan international devrait respecter ses engagements, sinon ce qui justifierait bien sûr l'attitude de ces pays, de ces gouvernements à dénoncer toute forme de violation qui serait opérée par un régime donné, à savoir ثمورثنا عندها أثيدنا عاودنا عدن تساين مدن قلان ذي الحبوس وكيدوي لنا كيكيثورا ذي الحبس كيكيثورا وما قطاس ذي الحركة الساقية قطاس كمان زماك دينا سي دي سانتان كونداناسيون poursuite judiciaire pénale ماشي اليوم صافي إبن مادي هذه خزر المري هذه والي بالك الجزائر الساكينية ثغال طاسة ذفير إذا تمثلت أحارب تمثلت مقارن لا بروموسيون دي دروا دو لوم باسكو كونت اون سونغاج au plan international non seulement que l'État qui s'engage se doit de respecter, de protéger les droits de l'homme, mais encore mieux de faire de ces droits de l'homme des droits de l'homme à promouvoir, à améliorer la situation des droits de l'homme, chose qu'on ne voit pas, surtout pour les deux dernières années, sinon les 2 derniers mois, les quelques derniers mois que nous vivons depuis le Hirak du 22 février 2019. بس عيسى رحمون يعني فهذا هذا كيف مسلتقي يون تقراري فاد ايضا اللي فين عندنا وقيستان سينولوجي سويدواز قناس ايديا تخدم من انكات بارابور او بيي كومون ils ont réagi le corona ياكي ils ont trouvé que l'Algérie c'est la deuxième dans الخروقات مقرانين خد des actions elle a fait des décisions antidémocratiques دي الوقت كاين كورونا تم زود الهند وما نغلد نكون الجزائر تسنات عطاس نغلف مصر نغلف لي بياكيك توسنان كم كوا يد تحضر نازل فان بومدان سيرتو ديال الوقت كاين كيدنا انه هنا ديال الكورونا عينان سواء الحق العمل الحق للصحه لي زوبيتون الحق تمانيفيستي هذا امور كلها اش هذه ان كلاسمون ماكي l'ONG على كل حال كاين شي با تري او في دو رابور l'ONG كنت في الغرف الاول لا معنى غادي نعاود حاجه تاكي شي ONG suédoise et les ONG les سمورتينا l'Europe elles sont réputées pour être des ONG autonomes qui ne travaillent pas sous la coupe des gouvernements خضات les régimes لو كان سي اون او ان جي فرونسيز زعما ذا عقدون بدي غاتني شان لا لانجيرونس لا الايادي الخارجيه ديال روح في فرنسا لو كان شي اون او ان جي كان تونيزيان كذلك لا معنى الرابور مسن الفي كوني كلاسي دوزيام لو رابور هذه يمكننيش بير بطرف النار تقرب مليح ارتيدت على خاطر قنا غادي تموت تعيشين نوالا باتيتود مع لي سيرفيس سيكوريتي اما لي لوا يتعدان فين يعنان الكوفيد هكين سي دي لوا ريبريسيف لي زارستاسيون يخدمن يتوبيري الدوله نغ لا ميز اون موندا ديبو كي اون بروسيدور ديكسيبسيون سو ني با لا ريغل مي مالوروزمون سي اون ريغل الحبس اللي العظيم اول شيء ماكش كاع الحبس اون اتوندون جوج ما ينكش اي سوفون لي زافير يحوج دي كومباريسيون ايميديات مع دي سيتاسيون ديريكت تعدين تدري التحقيق ديال البحث اين تتفنا باس الوقت يزمر الجوج دانستركسيون ايش يبرولونجي الموندات ديبو سنه كانت 4 mois لا شومبر داكيزاسيون ماك برولونجي 4 شهور
هذا في مانيش اسكوات بلا الشرع. Effectivement, le rapport a dit de l'ONG suédoise, et je vais le consulter, chercher à le consulter, bien sûr. Il se rapproche de la vérité parce que ce qu'on vit au quotidien, le quotidien de l'Algérie aujourd'hui, de l'Algérien aujourd'hui, le quotidien du défenseur, des défenseurs, dans le quotidien du militant politique à seguir, c'est un quotidien cauchemardesque. شيني خاطر المشرع le législateur il ferme le juge pour réprimer et le procureur il abandonne ses prérogatives comme étant procureur de la République. La police politique, la gendarmerie, la police a un rapport, le rapport, il a abandonné les prérogatives. C'est ça l'État policier qui se confirme, qui se renforce de la période de la Covid-19. زمرها الدينير باللي تموتنا تاكين تنجارو تنقورا القويل عنان لو ريسبي دي droits de la personne humaine. Très bien. Mas Mahmoud, je profite de l'occasion باش نهضر في زعفان بومدان باش نهضر فيهم الكا دي توغيرت لا يكرين المزيان دينا دي ستانا مينيموم دي ستاتيك سن surtout dans les élections le 12-12, il y avait des manifestations surtout où il y avait un petit peu de quelques régions, il y avait des accrochages et ben ils les ont visés dans les yeux. C'est une catastrophe familiale يعني وحوزنتون وغن كسناس نسان مازما دينا ولكن ساعة دي زيكزامبل ساعة une des victimes de la violence policière اللي توغريس مزيان ناس انت عاد يحكوا في تمثال تاعي مزيان ناس زوف لك كما السلام عليكم بونسوار تو المون بونسوار كما عزيز نحكوا نعطيك كلا شو كيدار لك شنو قدام دوكالك oui bien sûr cela ça fait un an bref un an c'est le 12 décembre ça fait quand même un an. On n'a rien fait, on ne s'est pas soigné. Il n'y a eu aucune initiative par rapport à l'État algérien. Vis-à-vis de la prise en charge, l'indemnisation. Pourtant, on a fait des actions. À chaque fois, on fait des appels par médias, Berber TV, sur les réseaux sociaux. Mais ça n'a trouvé. Anis, vous pensez comme quoi ils vous ont visé, pareil, quand même, vous pensez que c'est un hasard, je ne crois pas que c'est un hasard. Le jour même, plusieurs blessés à la Kabylie, au niveau de l'œil, je ne pense pas que c'est par hasard. En plus sur la distance. La distance, c'est juste à des dizaines de mètres à quart. شحال يدونا انيس شحال يدونا كلي en tout on était une douzaine كل حوزن كنا كل قوانن une douzaine de jeunes ما قيم كانوا كذا انا ماس مزيان انيس قيموا كذا دوغالا على كل حال ماس عيسى رحمون سان كان هي une violence quand même inouïe directement روانن aucune prise en charge aucune reconnaissance يعني au moins staff comme quoi il y a une violence policière. Non, comme c'est un cas flagrant, peut-être des أين زعفهم بنو شد نكشيد مسألة جنس نبوا ولا شك. مسألة كاع اللي حاز المسيس حسب مليح الشيني ماشي كوفيرت كاع راني كاين عندي الأربعة الكثيرة عندي جهة زوزو عندي في جاير عندي في الجزائر وتيدي لا كابيتال. Cela, les premières conclusions par rapport à cet acte, c'est un acte structuré et délibéré. Je dirais que oui, il sniper, à bout portant, à 10-20 mètres, d'une manière sauvage. Donc il y a eu une décision, la décision elle était réfléchie et délibérée. اكيد تعاون رشاقيه سمورتنا الى قرا نشوفوا 80 88 91 2001 شحال اللي بدا كيقلان شحال بويلي رانو handicapés شحال واش اللي مسبوجلن اسكو لي رابور دونكيت لي كوميسيون دونكيت
qui installés le Parlement ont abouti à un résultat. Est-ce qu'ils ont situé les responsabilités? Est-ce que ces responsables qui dans l'impunité des Shraf? Est-ce qu'il y a eu réparation pour les familles, les victimes de ces exactions, de ces violences policières? Rien de tout cela ne s'est produit. En l'absence de l'état de droit, en l'absence du combat contre l'impunité, en l'absence de la transparence dans les affaires judiciaires, dans les instructions, dans les plaidoiries, dans les jugements équitables et dans leurs verdicts. C'est pour ça que le توعفسن ديك مورتنا وكوني اون 2001 ديال لا ليغ دي droits de l'homme شفيها عندنا مساكين le centre de documentation de la maison des droits de l'homme on a fait des rapports, on a déposé des plaintes avec probablement des preuves à l'appui, mais aucune suite n'a été donnée au dossier. À la khatar, on a reçu un ordre, mais souvent c'est des cas isolés. Mais Marathafort s'est opéré dans plusieurs wilayas et la cible de ces snipers souvenez-vous qu'en Argentine ils ont pratiqué la même chose. Souvenez-vous qu'au Rwanda ils ont pratiqué la même chose. Il a quand même tout. باللي أي نيران يسبليسير يسمح لنا أمالي بويراما un peu partout dans الجزائر يضرب déjà de l'Argentine sous le règne de la dictature يضرب du Rwanda. Donc ça, il s'agit d'un système, d'une réaction policière structurée, élaborée, réfléchie et délibérée. Ça c'est très important. مسموح بداية ميمون ديليبيري فيزي يعني المزينة كي ماشي اليوم ماشي سين يندوز انا كي هناك مثلا ناس بالك 6 5 جالس سي تري غراف يعني aucune commission d'enquête, aucune reconnaissance, aucune ونعاون نارا نهضر فوق كذا كيب وانا الحبس بصح هو كذا انستان نوتر كاف لا كرون اركض كذا يزر فان بومت يصالحق مون كونفرير يصالح بون افكتيفمون مسكوذ يثمورتنا وفدي ذرا الدوله القانون يوار بنادم هذه يهضرك في مساله كينيا خاطر في مساله كين تيفرون الدوله القانون عندها اكن لا مشابه امين يحكمن هذه soumis à la loi, c'est-à-dire c'est là toute la définition, toute la portée de la notion de la loi au-dessus de tous. ثمثل تاكيني برفا كيني مبوران ما كدينا الاربعه عندنا نسلا كون ولا في سو لي ريزو سوسيو عندها مثلا توحزان تقول السن il y a deux types d'infirmité. L'infirmité permanente et l'infirmité, ce qu'on appelle l'infirmité temporaire. يون مرة يتجرح كان يحلوا ترزق فوسة تحلوض تجرح تحلوض. Par contre, là, une infirmité permanente. C'est la cécité, il faut savoir que c'est criminel. L'infirmité permanente est un acte criminel susceptible d'abord de poursuite criminelle contre son auteur ou ses auteurs, ou à la limite, قنسلاسني ورا شاكين سمثورة أكثر نكوني نصطدف الثب ورا مروس أواضيس لأني كومبري الدولة c'est-à-dire au minimum l'État est civilement responsable et civilement responsable si cet État devait justifier cette force mais il devra justifier la force à la limite les auteurs أذمنان parce que ils ont reçu des instructions أدرينا كجينيا أدخل من ذرن l'État est responsable. L'État est responsable. C'est pour ça ou déposer des plaintes contre les auteurs dans le cas où ces auteurs sont identifiés avec des preuves. Sinon, des plaintes contre X et à la limite, sinon attaquer l'État pour dédommagement et réparation. Il y a un acte criminel. C'est plus que délibéré. Ou c'est ومن بعد يا ميساج دراري واش تاكي شو المعنى تصوديون ارولا يروح تحصل كاع بوط يروح تحصل ضرر يروح تحصل كارور à la limite il faut disperser les gens c'est la violence légitime de l'État
بصح ما راه فوض التفيزيض ألن الغاشية قمذاني نشبه ربي وزري غير مكنسنس من النظام صافي ذاكيني مثلا لانفيرميتي الي بيرمانونت مالوروزمون الرشاق رحت ولا نسن ذا الحاجه يستنسحس فطاس ذا شادريني ما لا ولا سي فري سي تري غراف مازال نيس يعني حكينا كان ناس vous avez porté plainte, est-ce que des avocats pour porter plainte contre X, contre est-ce que vous avez identifié ou gagné quelque Newton, شو تخدموا comme action يعني زاد بخا من شرع. L'action judiciaire, donc la plupart des blessés ont déposé plainte. Parce qu'il y a eu déjà un décès, il est dit, le père du décédé n'a pas voulu déposer plainte. Mais nous, la plupart, on a tous déposé plainte, la plupart. Une dizaine, on a déposé plainte. Mais pour l'instant, il n'y a eu rien, aucune réponse. Aujourd'hui, j'ai été interpellé par la police. خمني درت في سلان حكي ندير لي الوقائع حمايه لو جور جي مي على حسب شو تقارن لي زافوكا على حسب شو دينا لو بروكورور جينيرال apparemment l'actualité judiciaire ne va pas être bénéfique, ça va pas apporter quelque chose. C'est le procureur دينا نكا. Exactement, ouais. Même la plupart, monsieur, les avocats, je ne pense pas que ça va donner quelque chose, une réponse positive de l'État pour nous indemniser. Nous, en même temps, on n'est pas resté qu'à croiser les bras. On a frappé à toutes les portes. Je l'ai dit, il y a presque 3 semaines, 201 lettres à la Ligue des droits de l'homme à Alger. Je me suis déplacé à Watson, je faire un Noël de Sebin. On s'est déplacé à 5, le ministère de la Santé, pour une prise en charge. Mais malheureusement, il n'y a eu rien. On a un programme avec Maître Lounis, que je salue, qui est à chaque fois on a programmé le mardi, Inch'Allah, prochain, le ministère de Solidarité. Mais la preuve, on bouge, mais on ne reçoit rien. On ne reçoit rien. Même la reconnaissance n'est où les chutes. La première fois que le chef de sûreté de quelle preuve c'était un policier qui vous a blessé. Il compte rendu médical, il vient de la blessure que j'ai reçue par un projectile spécifié de lacrymogène. Parce que lacrymogène est méthode la flamme et le côté gauche de mon visage qui a causé une grave fracture, une double fracture au niveau de l'os maxillofacial. Juste مسا انيس يعني سي لاكريموجين كنوتن يعني ياكل سي لاكريموجين كي ناخذ نيت لاكريموجين لان لي زوطر ياخذ لاكريموجين مي avec des balles de caoutchouc. هي بوسكي لا سوليداريتي بويضا نيس يعني مثل هذا صاب تدار صاب لا ولايه اللي ماغناس لي ميليتون مثل هذا لا سوليداريتي نسنكشين. Nous connaissons justement, concernant ce point, l'un des gens à leur tête déjà, la dernière initiative a été menée par Amir Roche, chanteur kabyle, qui a lancé une quête glitchy vers qui a M. Yahya Smaj Aziz Matir Zigit pour l'effectif qu'ils ont programmé pour lancer une quête d'équipe Chanaïmnan. Le rachat d'équipe donne autour de nous, surtout les premiers temps. Mais puisque ça fait un an, les gens les gens puisqu'ils font leur vie. Mais les derniers temps on s'est trouvé seul.
باش الانسان واش كيديفار اون تروفي سول. On a frappé à toutes les portes, on n'a pas trouvé de solution. Puisque on a épuisé toutes nos portes, toutes les solutions. Mais pour l'instant, ça fait un an que là, on ne s'est pas encore soigné. نحصل كاين روح récemment chez une clinique bien réputée ذاك à Alger pour m'opérer زعما ذاك. Mais في الكونفينمون ياكي ils n'ont pas voulu déjà m'opérer parce que ولاش لي بلاص de la réanimation بغيت نقول اصحاب الكوفيد لو كان دارنا وضع طلع هكا l'œil va perdre la structurine. Donc d'ici demain ما إلا فغار زعما هاد لوبيرا غندير لي ظن لا فورم سيتاتيك روحي بو با مو بلاسي ميم با اون بروتيز. سي ça le problème. Donc vraiment vraiment تلميذك ماسة مزانا نيس مكدنا وقديون ذي كرين المزيني وترنا بوليس الونن عيسى رحمون يعني المزينة كي سوا وقدا كي مساكي ثواني سي ديزون دي كابيافي ناوقيكش من الحباس يعني كمان وقدا كي لا نقدر الحراك فانداك الحراك فاندي الجزائر من الجزائريين مرة يعني كمان يونادي سقسان ديال سوليداريتي بويا غير مليون ندي تصفانا يا الجمعة يا الثلاثة يمكن دينا نتا كومونس ا لوبليي اللي مزانا قوتني فاني ماسن وحد سن اسك انيك شي دور ماس رحمون هذه سوليدار اللي قاتلون فورس الى قيل الجزائريين سو سونت كونسيرني ماشي غير وكداكي اما وكداك مزانا ديال الحباس نا وكداكي مساكيت صفانت نسي الخدمه يعني كومام يا بوكو دو فيكتي والله راك دير لي شونتيي ماشي ديالي قلان لي بلان لي شومان دو لا لوت ماشي ديالي قلان على كل حال نحس مليح وين يضران لي جون كنا. Il y a un problème d'organisation, il y a un problème de méthodologie de travail. Quelque chose c'est un conseil fraternel à l'école. Ça nous a aussi de se constituer en collectif national des victimes de la violence policière du 12-12. Et du thème Zouarou qui voit déjà. خاطر الكل ما استنن نداكليو افريقي ومقرني كنيموني لي ولا نسى سور لو تيران دي فوا صعب لنا مثال سي سليم شيمير. Tu accompagnes les travailleurs licenciés, tu accompagnes les marcheurs, tu marches, tu es un animateur du Hirak, tu défends les détenus. أباس لي بروسي قلان وماشي أباس يزنا غير الذي qui sont défenseurs des droits de la personne humaine. Il faut compter واحد 200 300 à l'échelle nationale sur 48 ولاية les moyens de transport ولا حد. C'est un devoir على كل حال ماشي لا شتي غادي نشتي لمعنى فلوس يزنا شو بارابور aux ONG la Ligue des droits de l'homme il faut qu'on soit accompagné par la victime. Il faut qu'on accompagne la victime. Donc juste à côté la meilleure des propositions, la meilleur schéma de travail, c'est qu'il se constitue en collectif des victimes de la violence policière issues des élections du 12-12, c'est une entité. Par la suite, on pourra mener ensemble. Il y a plusieurs ONG, les associations féministes, la maison des femmes de Gaïr, c'est des ONG de la solidarité, de la défense des droits de la personne humaine. Mais le collectif, donc un tableau de bord clair. On va faire un travail de documentation avec les médecins. Ils sont interpellés sur ce plan. Un médecin qui fournit un certificat médical pour une victime, un d'arrivée l'objet vulnérant, une ballon caoutchouc, des débris de bombes lacrymogènes, c'est des armes d'assaut, c'est des armes ils seront complices du crime. Les médecins ils sont interpellés c'est comme ça qu'on va structurer une revendication pareille.
en constituant un collectif des victimes, en ayant des ONG autour de ces victimes pour les accompagner, des institutions habilitées à avancer dans ce travail, en opérant un travail de solidarité qu'il soit national, international. C'est comme ça qu'on peut monter de l'Argentine. Mais vous, les familles disparues avec SOS disparu, Nasser du Tour pendant des années. C'est comme ça qu'on crée avec les conditions de travail et probablement arriver à la vie sûre et à une réparation certaine. Très bien. Merci. عيسى رحمون متى عيسى رحمون دام ستاند قداش هذا ما غنسى ننزل فم بومدان تنمير تم قرات اجمع عزيزن انا تنكودي سي فرنسا مس عزدين زعلاني ما غنسى سي ستان جوريست مس عزدين زعلاني نزل فلاك مرحبا سيك السلام عليكم نزل فلاك عندي كل مس زعلاني سيكي اون اوكازيون قال بور لا جورني انترناسيونال دي درود لوم دمرتنا سلا ذكرى يدي قارفنا له دابا قال نكون كومون الفو با اكزاجيري اقرانا صافا بارابور مورا النظام حسدنا نكون اون فري ديموكراسي لاني عداونا هنا تشارجون كان عندنا غرض باش اسقرض ثمورتنا وكذا ولي يدي قارنا له دافو للجا نظام لي زوتر ميليتون دو تيران وني لي زافوكا لانه كذا ساقي يعني نوني الفو ايزون تابلو بوكو بلو نوار مازما دينا كوم كوا لي حاله كاتاستروفيك نسلاي المزيني كومام لي زون فيزي directement dans les yeux. السؤال يعني مزعلني سؤال مزوارو هضره اغفر اللي تمورتنا سي اون كاستيون دو لوا ينسى لي لوا كيل فو باش نسوي فري ديموكراسي ونسى على كونستيتيسيون كيل فو pour avoir une démocratie كلا قلنا سي لا براتيك يخصن لي لوا لانت بصح ولاش لا براتيك ولاش التنفيذ مازال هذا قلنا سور التيرا ام كثر هذا الشيء Techniquement, je peux donner des observations sur la Constitution. Les constitutions, depuis toujours, et particulièrement celle de Bouteflika, où c'est devenu un grand livre. Techniquement, la rédaction est quelque chose de totalement inimaginable, parce qu'elle prend elle parle de tout et de rien, etc., avec plein de contradictions, un certain nombre de choses, etc. Bien, mais concrètement, ce qui manque pour la Constitution, c'est deux choses. La première, c'est qu'il y a des articles qui parlent des droits de l'homme, des libertés individuelles, et un certain nombre de choses, etc. et tout. Mais il n'y a pas, par exemple, je prends un exemple pour Tamazir, par exemple. Tamazir, c'est langue nationale et même officielle un autre jour, comme dit l'article 4 de la Constitution. Mais il n'y a pas de loi d'application. La liberté individuelle est garantie, les libertés publiques sont garanties, mais il n'y a pas de dispositif législatif et réglementaire pour mettre ça en application. Donc, les constitutions, ce n'est que du verbiage. C'est du coloriage, et on remet, et il y a tellement de contradictions qu'on se perd. Si vous lisez maintenant la Constitution actuelle, je ne parle pas de celle qui vient d'être mal votée, puisqu'elle n'est pas rentrée en... Mais même celle-là, c'est pareil. Il y a des principes fondamentaux qui sont absolument merveilleux, presque, pratiquement, les droits de l'homme, la liberté de ceci et de cela, mais il y a d'autres qui sont contradictoires et tout ça. Mais ce qui compte le plus, c'est la mise en application Et la mise en application, c'est des lois. La Constitution ne s'applique pas elle-même par elle-même. Elle s'applique par des lois, et puis des lois par des lois soit organiques, soit des lois simples, et ça dépend du sujet, et puis des règlements pour appliquer ces lois. Alors, on est dans une situation où les constitutions et le système législatif, d'une manière générale, c'est du verbiage. Et c'est ce qui fait que nous ne sommes pas du tout un état de droit. Un état de droit, c'est pas un scripturaire, c'est pas un dans n'importe quel document, la Constitution, non, ça c'est la théorie. C'est la théorie. Tout le monde est capable de faire ça.
Mais depuis pratiquement l'indépendance, le peuple est la source de la souveraineté. Non, le peuple n'est pas source de la souveraineté. La fraude, vous savez ce que c'est, etc. Donc, tout ça, le peuple algérien le connaît, vous le connaissez. On a des textes réglementaires, des textes législatifs et la Constitution elle-même ne sont pas appliquées. Et justement, ils ne sont pas appliqués, les lois de l'Inde. L'Algérie, il ne faut pas oublier, elle a signé des chartes internationales, elle a pris des engagements des organismes internationaux. C'est quoi la responsabilité par rapport à le Parlement européen? Il a critiqué l'Algérie, d'après lui, il n'a pas respecté l'Union européenne ou l'Algérie. Donc, les chartes qu'on a signées, qu'on ne respecte pas, on peut respecter, on peut ne pas les respecter, on ne pas attendre les critiques. Quand on a vu la réaction de Mourtena, elle était féroce. Il a critiqué le Parlement européen qui a Bon, pour le Parlement européen, nous avons mis parce qu'elles sont contradictoires. D'une part, on sait très bien que c'est des lobbying. Le Conseil européen n'attaque jamais l'Arabie Saoudite ou le Qatar sur les droits de la femme, sur les droits de l'homme, sur des trucs, on coupe les mains, etc. et tout ça. Donc, ces organes internationaux, j'en connais un petit peu, fonctionnent avec des lobbying. Des lobbying. Si le Maroc a un lobby, il fait passer. S'il n'a pas, il ne peut pas faire passer une résolution contre l'Algérie. La même chose, l'Algérie, s'il y a des lobbies pour aider, par exemple, pour parler de la Sahara-oui, ça marche. Ça, c'est vraiment la loi du plus fort et la loi du lobbying. Deuxièmement, les déclarations du Conseil, comme le Conseil de l'Europe, etc., ne sont pas impératives, ne sont pas applicables. Ce n'est pas comme celles du Conseil de sécurité de l'ONU, par exemple, et qui sont applicables obligatoirement, etc. Les résolutions de Conseil de l'Europe sont des vœux pieux, d'une part, mais sont une forme de pression. La seule pression qui fait mal au gouvernement, avec un S algérien depuis très longtemps, c'est les expressions, les déclarations publiques au niveau international. Ça les gêne énormément, même si elles ne sont pas applicables obligatoirement. Donc, on voit maintenant, bien sûr, des partis politiques qu'on connaît, ou des individus ou des personnalités, qui parlent de intervenir dans les affaires intérieures de l'État algérien par un organisme international. L'organisme international chargé de la santé intervient sur les problèmes de la santé mondiale. Les questions, le Parlement européen, il a les prérogatives, il a le droit de prendre les résolutions qu'il veut selon la situation politique, tout ça. En tout cas, l'Algérie mérite bien, et beaucoup plus que ça, des résolutions qui alertent l'opinion publique mondiale et sur les violations flagrantes des droits de l'homme, mais il ne faut pas se faire beaucoup d'illusions sur leur application par notre pays. En supposant même que l'État algérien veuille appliquer dans la pratique, pas dans les textes, parce que moi je sais très bien, j'ai assisté en tant que juriste à Genève à la Commission des droits de l'homme, ils présentent des textes en disant voilà, on a garanti ceci, cela. Demain, on va leur dire vous avez une loi, vous avez une population berbérophone et vous ne prenez pas. Et ils vont ramener la Constitution en disant voilà, la Constitution reconnaît comme nationale, reconnaît comme officielle, elle l'intègre parmi les articles qui ne sont pas changeables, mais dans la pratique, il n'y a rien, aucune absolument. C'est un point très très important. Mais c'est mise en application. Maître Tmimoun, سلازيك مثلا azin زعلان le problème c'est des textes, le problème c'est la pratique
ليكزيكسيون دي تيكست ولا يمكن دينا لي زالجيريا تروحونا الفراش ديفوندوا لي القوانين ساعه كان ساعه كا اون في سا يعني من البروبليم سي با اشو الساعه كوم تكست mais le problème est que vos applications les textes. Écoutez, mon ami, les auditeurs qui écoutent Oras TV en ce moment, l'Algérie n'a pas un problème de texte. Les textes. C'est vrai qu'il y a de petites insuffisances, mais grosso modo, nous pouvons dire que l'Algérie quand même dispose est dotée d'un arsenal de textes, surtout en matière de droits de l'homme. Je crois que l'Algérie a ratifié l'essentiel de toutes les conventions internationales de protection des droits de l'homme. Le problème n'est pas à ce niveau. Le problème, il est dans l'application des textes. Prenons par exemple l'exemple, le monsieur, je vais l'écouter, sur la question amazigh, par exemple, la question de la langue, de la langue amazigh. C'est vrai que si vous vous fiez à la Constitution, notamment en ses articles premiers qui stipulent que la amazigh est une langue nationale et officielle, mais dans les faits, par exemple, pourquoi est-ce que cette langue-là, je prends à titre d'exemple, pourquoi c'est pas spécialement amazigh, parce que l'on parle de amazigh, pourquoi est-ce que cette langue-là ne soit pas enseignée, par exemple, sur tout le territoire national? Et pourtant, il y a une demande sociale. Et pourquoi? Pourquoi est-ce que l'État n'impose pas cette langue à travers l'ensemble du territoire national? Pourquoi voulons-nous faire de la langue amazigh une langue spécifiquement pour une région ou une autre? Si cette langue est nationale et officielle surtout, qu'elle soit, que toutes les écoles algériennes en soient dispensées, que tous les Algériennes et les Algériens, nos frères et sœurs sur tout le territoire national en bénéficient de l'apprentissage de cette langue, par exemple. Et pourquoi? Donc voilà un fait réel. Mais l'Union européenne auquel l'Algérie a adhéré dans le cadre de l'accord d'association, si l'Union européenne dénonce le fait que la langue amazigh, la langue berbère, comme ils le disent, ne soit pas intégrée de manière, sur le plan pratique, de manière efficiente et effective sur tout le territoire national, puisqu'on parle de la langue amazigh. C'est un exemple. Donc les textes, les droits de l'homme, bien sûr, si vous référez à la loi fondamentale du pays, les droits de l'homme, c'est très beau, c'est très gentil, la Constitution. Mais dans les faits, est-ce que l'Algérien et l'Algérienne bénéficient non seulement de la protection de leurs droits, mais encore davantage de leur promotion, à savoir les droits économiques et tout ce qui s'ensuit? C'est pas le cas. Donc il y a un recul, non seulement qui c'est fragile comme protection, mais encore davantage, il y a un recul, il faut retenir ça, il y a un recul essentiellement pour les 2 dernières années ou la dernière année, à savoir avec l'avènement de ce que eux ils appellent le Hirak al-Mubarak, effectivement le Hirak al-Mubarak. تمثلتنا بيسكت نهضر كدنا في زرفان بومدان تي واش ولينا كي مازال وسلنا الخبار وزعنا الخبار بوكاديكي كروحان دي سورتو دي التسعينات طاس لي فامي طاس تلاوين طاس كركازنا تشارجونا سلنا خدمن دي مسكاني دي مانيفيستاسيون دي سيتينغ ان بو بارتو باش اساولني مدبرنا كي تموت ازن تسلن بغانا تسلن موا عندنا وراو نسان عفاف نسان عركاز نسات واكي كلي اكجان يعني يكشم الحقوق الانسان و سان اكزامبل ساكي افيان سيتينغ دي قسنطين اخوان وقفه كلا تلاوين كلا يمات بوكي يروح هناك باش نوني سنين قرانا هذاكي مازال نطلب الحقنا نولي للسيتينغ. بمناسبة اليوم العالمي للإعلان العالمي لحقوق الإنسان، نظمنا اليوم التنسيقية الوطنية لعائلة المختطفين وقفة رمزية بالنظر للظروف الوبائية، وقفة فقط رمزية لتخليد الذكرى وللتأكيد على وجودنا. أولادنا قضية
قضيتنا والتهديد ما يخوفنا ولادنا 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 قضيتنا والتهديد. وباش نعرف مسألة كيس هاكو دي سي توقرت مس حسن عواد إذا ما غنى سيرتي ثاني سون دي فيكتيم خاطر نتسداني راح مازال يسرى الخفارة في جماس ذي التسعينات ماس عواد يزوف لك جما. السلام عليكم ماس حسن عوادي. اي روح انا ماس حسن عوادي ماس عزيز زعلنا دوغالاكو غورك مع عزيزنا تمثل تاكين لي ديسباري عن ستان تمثل تمقرات مازال الجيريستان طابو تورا طوال تمثل تاكيد زي ساد الجنيم ذا نتسون القضيه كيب وكذا كيب بصح كمان تكشم توجور ديال الدومين دي دروات الهوم مازال لي فامي تو اونتيير تسارجون الاخبار فوق هذا كي روحنا كذا تساين ماشي كان ثقيل لان ثاني يموتن des milliers, dizaines de milliers de moutons, ou aucun responsable de quel bord qu'il soit. Et moi, je crois qu'ils sont d'un seul bord, que ce soit les forces d'un côté ou de l'autre, ont été manipulées dans les années 90 par une seule force pour s'entretuer et puis finalement pour créer des lois qui sont vraiment inacceptables comme l'amnistie, etc. C'est quelque chose de totalement illégal parce que, par exemple, Bouteflika a fait une loi concernant la glace et on sait très bien que dans toutes les lois du monde, y compris algériennes, la glace n'intervient qu'en pré-condamnation. Il a fait un décret qui s'appelle grâce amnistiante. La grâce est une chose, l'amnistie est une autre. L'amnistie, c'est le Parlement et la grâce, c'est le président de la République après condamnation. Personne n'a été condamné, il y en a passé une loi comme ça, la même chose pour les disparus, bien entendu. Est-ce que je voudrais dire quelque chose, si vous me permettez, à propos du Hirak. On sait que le Hirak est sorti, a marché, a montré sa popularité, etc. Après, il y a le Covid, le gouvernement, les interférences, etc., qui ont bloqué les marches. Mais qu'est-ce qui empêche ce Hirak, s'il existe, d'avoir un porte-parole? Qu'est-ce qui empêche le Hirak de faire tous les jours ou toutes les semaines des déclarations sur Facebook ou sur Internet? Qu'est-ce qui empêche les militants de marcheurs d'écrire ce qu'ils veulent et de dénoncer et de proposer, de demander un certain nombre de choses? Qu'est-ce qui les empêche? Pourquoi le Covid les empêche d'écrire, d'envahir le Facebook algérien avec leurs revendications? Le silence en réalité, c'est le silence de ce mouvement populaire qui n'a pas de chef, n'a même pas de porte-parole, ne s'exprime plus, et surtout, ce mouvement populaire n'est pas suivi par les élites de la nation, yani les universitaires, les hommes politiques, etc., et tout ça, les groupements politiques, les mouvements associatifs, etc. Ce qui fait que finalement, on est en train de diviniser le Hirak, ce qui ne gêne pas le pouvoir, parce que dans le dernier projet de la Constitution, il parle du Hirak divin, ou du béni, ou je ne sais pas, al-Mubarak. C'est كلام propagande. L'Inesta al-Hirak, je leur demande, personnellement, s'ils veulent faire entendre la voix, il y a les moyens de communication comme Facebook et autres, etc. Et ils peuvent continuer leur Hirak massivement jusqu'à bloquer. Très bien. ما زعلنا دوغالات مستقي les réseaux sociaux ثاني 12 دقيقة كوم لا زاكتيفيتي كي ما غناش les réseaux sociaux ça dérange طاس هذا هو كي بصح سلاقوا لي ما احسن عواد يمكن الدنيا
لين دي فيكتيم يعني لعين ضران التسعينات بسبب فاسوك دمي وكدي ماس يقروح هنا كماس عوادي تكلتنا نزوف لك كما. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذ عوادي. تشكرنا لقناة أوراس تي في على الجهود اللي تخدم فيها يعني على كل حال في تنوير الرأي العام. احنا حقا من ضحايا المختطفين في التسعينيات في العشرية السوداء. سمحك انا مس عوادي فكا كيتسقسي مور شغلي يا اخي فهمت قبايلي نو؟ هذا قبايلي وشغلي فيه. طرب بيان كان مور شغلي في دورات تلاونا كي دي فراندي عندنا دي قسنطينه نونا طلب ديزانفورماسيون فغات ازرتان دلان وقدني روحان شي كيف زريغ شي صاغف لاكي بصح دي لوكازيون كاين حقوق الانسان اليوم العالمي شني كومون بو بروفيتي دي تمثال تماكي بور تسلم لي دوموند نون سوار السلطات سوار لي زونغاريزم نظام سوا دي تموت فارات تموت اش تخدمهم يعني تمثالتك تمثالتك يا جماعه دي تمثالتي لان تشد مليح ذاتي دي تمورت الجزائر سي لا دي سيني نوار ديال العشريه السوداء ني كاينين طونت يعني كيوت نفاميت نتواشولت يعني نطرن مليح دي تمثالتك كاين نكونين بصروح سين يرقازن سكو خامه مغارم بابا قرناس عوادي شريف اكو جماعه مقران قرناس عوادي حسن 14 جوي 14 جوي 94 اكو 15 جوي 94 يعني سافر نقولي تقريبا 30 سنه يا واش حتى الاخبار في اللسن ولا حتى ذا جديد في اللسن خاصه كنكوني نزل يعني ندا نكتب للتر ونزل او نيفو يعني المحكمه الوكيل الجمهوريه المصالح الامن لا جوندارمري ناخذ لا بوليس على مستوى يساوي نروح على وزاره الداخليه حتى كاين شخصيا نزل او نيفو لو بارلمون يعني المجلس الشعبي الوطني نسال استبراتين الدين نسال يعني نخدم خديم ذم قران لكن للاسف الشديد فما عرفتني يما يموت واحد شهرين يا كان يعني تروح في وزاره اللي فم قران يمي ركازي ساك دمي سام قران يعني تروح ولا تسن ولا شيء يعني ديوت يعني للاسف الشديد غا سكن كوني لازق مزوره السنيان في المصالحه الوطنيه يضرني في 2006 باش كان الحبسين اذا من ذي مطاون دي مرتكي لكن للاسف الشديد الميثاق السين من المصالحه الوطنيه يعني وريفارس الواحد الناس يعني عبد العزيز بوتفليقه افضل نظام الناس وروفانا راس الواحد الناس في المختطفين يعني مسمان المرتكين المفقودين هو اصلا ما همش مفقودين لكن مختطفين وانت اللي سيرفيس سيكوريتي يعني كيما ارتورا ولا الاخضر في اللسن جوستومون مسعود عطا صديقان ما من فقونا الحرمين يون ما يلي بغا تيدتنا ما يلي تحوس في تيدتنا ما يلي بغا في زرفان بومدان وزمرارة هذه خدم الامر اكيد كيون سيستم كي ليجيتيم سيستم يسلاله وقدود il faut un changement radical شام تقعد تمثلتك يعني اسكي لو سيرم اتساوم الاخبار داخل السيستم ماكين كاسكو فو دوموند اكزاكتوم مازال كوني ساسير مضم قراني من زران كوني لا الخير لا نتموران العالم يريدوني تاكي عشان تمثلتك المختطفين سواء ديال المروك نغدي جنوب افريقيا نغدي تموران ديال لازي نغدي الافريق لا العباد 20 30 سنه يا غابن ولكن فان باللي لا ندير الحباس لا نداو تمورت لا بس عوادي بس عوادي فان الريجيم مش كيما كيف الريجيم يغال الريجيم بلو ديموقراطيك ريجيم يسلوك دو وكذا غفل بالك طونك يا با نكون اذا شنو تسمع نكون تابع السيستم الناغ كي تمورت الناغ غادي يبدل هذه هو السيستم ديمقراطي ولا ديال الشفافيه النزاهه لا ديمقراطي اللي عالج اكون تمثال خاصه الملفاكين المختطفين المفقودين المخفيين قصريين التسعينات اليوم الميرفيلان وزاره الداخليه تعرف كانت 7200 للعبد يقفرن لكن في الحقيقه كنا نقرا نغدي تيران مثل الشيط الان ازال 20000 المختطف يقروحن في التسعينات والوزاره الداخليه تعرف كان 7000 وزياده لكن في اصل لانت 10000 ومنظمه حقوق الانسان تمرتكي ناغ تناد فاروق سنتينين ساعه مازال 10000 المختطفين لكن في الاصل الان 20000 اما زال 20 في المرتكي روح نور دبانا راس التسعينات يعني عداني 25 سنه يا ولاش الخبر في اللسن مازال في 20 سنه تصفن شكل اربعه سواء خمرات صديق سنتينا نغضي عندنا بان ولا تصفن قص الاربعه هذه العاصمه لا تصفن امام يعني ذات الحقوق الانسان الزمور ديال دروان سن الحقوق الانسان للميل في المختطفين يون الميل رقم واحد في مرتكي الجزائر يعني حقوق الانسان يون الميل في لاقه عالجيت يعني في عالج النظام يعني ما الا الصاحبه هذه في الشرعيه
في الشفافيه في لا ديمقراطي الى قبل ميل فاكين اذينين كيفت يتواشولين العباد كي لا يترون ويحزنن ولا يترقى بني مولا نسن ازال 25 سنه والسنه تمطل نسن والسنه راه لاني مزيان ديال وقتني جانتند يعني مولا نسن ورعاد يديروا لن يعني قاعد دي ساكن قانكني سيا يون العاله يون ذاك غورنا جاتيد يعني باباس يعني ثور الله يبارك 30 سنه العمريس جاتيد باباس قريبه ديال لون فيريس واحد من شهرين وريسينا باباس وريس نادي على الاقل تمطل باباس مازال تنادي مازال نرفض الصوت النار مازال نهضر مازال دينين في نقيطاكين الى قد بنن الى النظام غنديني انذا يكاذيوين ساليت نيران نهضر في كاز وين لي سيرفيس سيكوريتي تلميرتك احسن عوادي تلمير تمقاتك مع جيزن ستيم تراجيدي فاميليال بارتو سي با يون كما شي كي قلمات بضنا 20000 دابري كي لي زانفورماسيون بس ما بديت مو كان سور التراجيديا كي تواشولين يعني كمان صافي شهر قريب 30 سنه 25 سنه وما زالوا سعنا الخبار في تواشول تنسان في وراو نسان في فرقازنس انشتاقيني سليمة كما مرض نهضر في لي فامي دي ديسبارو دو لا ديسيني سانغلونت ني نزمر قرن تسود انا كيت لي زيفينمون كابيلي ولا نتف في لا كوميسيون ديزينيت البريزون دو لا ريبوبليك ا ليبوك كوميسيون محمد سعد pour enquêter sur enquêter et surtout situer la responsabilité des uns et des autres de l'État en matière de blessés. Les blessés, il y a يسنف مسألة كيني يسنف وتفاضل ارتفعت خطر اشتاقي يشد النفيد ومازال ازناوذ يشد ارتمسلت l'état de droit. Tant qu'on n'aura pas un état de droit qui se respecte, un état يفدنا في القانون فاستخدمت يعني في لا جوستيس انديبوندونت يوارا تيلي لا فيريتي باسكو ما تيلي لا فيريتي تيلي لا ريسبونسابيلتي اي ما دفنت لا ريسبونسابيلتي تيلي وين يتيلي في التبعان صافي غنشتاقين يوارا دا شو كان كل يوم دينا مارس يروح والفاضي قال لك خميس مازال فساينس سوثوريتيد سي نورمال ماشي ليونا من كادينين بلوس انا الحق زمانا نادينا في اثنين روحنا اثنين رحمار بين انظار سي فري ما تمسلتنا انت ما نهضر في تاكي اذا فهم بومدان واول تليلي انا تليلي بوال وكيل لا لوايا قد فانا كافين يعني انا تغامسا الكترونيك ما تغرت يفرض جورنال اوفيسيال يعني طاس لي كونديسيون هناك مام ثرائي وعرطاس ما لا يونيفادي خمان سيت باش ان سيت d'information un site balakad pour faire la promotion d'une activité une association même pour défendre les droits de l'homme ترى avec cette loi qui خمنا كا زيارون تمثل تجي سواطاس même ترى les médias électroniques اتناك يعني توحصرن النقد سير انه هو الفداد ديال النقد باللي il y a un recul en matière de protection et de promotion des droits de l'homme. La promotion, qu'est-ce que ça implique la promotion des droits de l'homme? Le texte en question, ou ce qui dit davantage, c'est pour encore mieux contrôler à travers un texte qui va encore davantage probablement restreindre la possibilité, non le droit à l'information à travers des sites de toute façon بشكل حصر أكثر pour limiter davantage la liberté d'expression à travers les citoyens. Les médias lourds, sous contrôle de la télévision publique, etc. Mais les sites électroniques qui sont supposés être des sites privés, ou un texte qui va régir, qui va restreindre, etc. Malheureusement, c'est ما زعلني اولا قالوا دقيقه كان في مسألة مام لي ميديا مام لا بريس الكترونيك تورا لي سو لو بوفوار هذا فواكين ساعه يعني كمان كيد هناك مثلا ايت ميمون ابري اون اني الحراك ابري اون اني ديسبوار اللي داروا لهم توانر فيك شي نم كتوالا تمثل تاكي
مام لي بريس الكترونيك تورا اتسانا تروح الرس. وي la question des droits de l'homme, c'est une question nouvelle, relativement nouvelle dans les pays, dans certains pays, etc. Elle est aussi critiquable sur point de point, parce qu'il y a des points de mesure, comme je l'ai dit tout à l'heure et comme tout le monde le sait. Mais il y a deux aspects ou trois au niveau national, au niveau populaire. La culture des droits de l'homme n'existe pas dans la population. Au contraire, les Algériens sont contre les libertés d'une manière générale, dans leur culture. Et les droits de l'homme ne sont pas enseignés dans les écoles. Alors que dans tous les pays qui respectent ces droits-là, ils enseignent ces droits. Parce qu'il faut commencer par l'enfance, pour leur dire voilà les droits et voilà les libertés individuelles, etc. Et là, c'est à partir de l'école qu'on peut commencer. On ne peut pas compter sur les mosquées, parce que les mosquées considèrent que les droits de l'homme ne peuvent pas passer avant les droits de Dieu. On ne peut pas passer par les associations, parce que vous savez très bien qu'elles sont bouclées, etc. On ne peut pas passer par la presse et par la télévision, parce qu'elles sont, bien entendu, fermées à ce genre de questions. Il n'y a que l'école. Se battre pour que les générations futures, ou la génération future, comprennent ce que c'est les droits de l'homme dans les détails. Parce que cette philosophie n'est pas du tout admise dans notre population, et a fortiori dans le gouvernement, qui peut violer facilement un certain nombre de libertés individuelles ou publiques, tout en disant que c'est pour sauver le pays. Les choses. Voilà, monsieur. Absolument. تنميتك ما ساعزين زعلان إذا ما غنساتيست جوريست إذا نكون ديسي فرنسا تنمية ديمقراطيك مع عزيزان ما سمح مدايت ميمون ما تايت ميمون كش كراتاسك مع عزيزان ذا مستان إذا نكون ديسي سيف قايت ما طلع عيسى رحمون ذا مستان ذا ما غنسي نزل فنبوم ذا كش كراتاسك مع عزيزان بسوس الصغيرة مزيان أنيس يون دي فيكتيم لا فيولونس لا بوليس دي تاع توغيرت وبيان سور حسن عوادي نعم معنا ساتيتي دينا كودي سي توغيرز ناكونت ماتنا كشكلاطا سيمي قيم دوكينا غام تفكا تساعد الوزك ان شاء الله هذه نعم دينا قمنا على ربي والسلام عليكم.